So mi people, mi have some things fi share wid unu. Shebada come out and have some things fi seh to di youth weh dem seh, yuh know what I mean, unalive Naya and him bredda. One a dem name, weh dem a seh do it, him name Figure It Out. Yuh see mi a seh, and di next one, I think pon TikTok him name must be Handsome GUN man. Yuh see mi a seh, so him have some things fi seh to dem. And wi a go hear weh him have fi seh, because a fi dem name a call, a dem a get finger point pon. All type a people a point dem finger pon dem. And a one thing mi have fi seh to dem is like, yo, mi nuh know if a dem or a nuh dem, but if a nuh yuh, don't go and act like seh, bwoy, yes, a nuh mi. Nobody nah go do mi nothing, whatever, whatever. Some a di time, yuh know, people do things when dem see other people and people weh dem waan do things inna things, so dat no finger nuh point pon dem. Mi nuh deh yah fi see a who do it from who nuh do it. Mi just a share wid unu wah a gwaan inna di media. Also, mi people, one a Naya friend, mi nuh know if him did inna di yard when di knockings gwaan, but him click fi him live and have some things fi seh, right? And mi people, him a seh some things toward Naya, but some a di things dem weh him a seh, mi nuh like it, and mi a go show unu why mi nuh like it. And also, him talk bout di person weh do di knockings and how di person know di yard. Wi have CPR and di Lion Man, yuh know what I mean, pon live, and dem a try fi get some things toward, yuh know what I mean, Naya thing. Yuh see it? So, wi a go get right inna it, mi people, and mi have some more also fi share. But wi a go kick it off wid Shebada, and then wi get inna di rest. Glad unu a get di fight, because yuh see unu now, mi a go tell unu di truth. Nuh care how rough unu gwaan, unu look like unu a advertise unuself fi man. Yuh Fugitive, yuh see yuh, yuh see any bwoy weh yuh hear talk bout so much gyal so a batty. Mek mi tell yuh something, bwoy, yuh a teach gyalis class. Fugitive, mi a go tell yuh why mi glad yuh a get di fire more than yuh bredda. Mi a go tell yuh. He's a likkle bwoy weh can chat, yuh know. Yuh know yuh chat worse than a, yuh know. Mi nah cuss yuh, sir. 'Cause yuh nuh do nothing. Yuh chat worse than a bwoy. Worse than bwoy. Yuh chat worse than a bwoy. Yeah, fi true. Mi nah lie. Yuh chat, yuh full a stories bout woman. And yuh can never tell mi seh all a dem story deh a true. Some a dem a man. Some a dem a man. Most a dem a man. Mi nah ask yuh. Memba mi busy pon di road. So, yeah, no, fi true. Mi a go tell yuh something. If yuh nuh know di streets, mi a go tell yuh bout di streets. Hear? Yuh see, a nuff time I stand up pon di corner and hear nuff bwoy a talk some story bout gyal, and a straight man, a straight man. Mi know seh nuff man out deh a listen to mi and dem a seh, yuh know seh a true. A straight man. Why yuh think man call dem man babe? Eh? And bae? And boo? Eh? Why yuh think man call dem woman my youth? Why? Sometime unu follow some trend and let down unu hand because yuh chat too much fi a bwoy. Yuh chat too much for a boy. Yuh claim to seh yuh a bwoy and mi seh yuh chat it. Yuh chat like a batty fi true. Yuh chat like a, yuh just a chat like a batty. Who deh wid yuh? Mi seh, yuh a one a di fastest one when mi slide up. So, whoop, whoop. Mi just slide past yuh 'cause yuh chat too much. No, him talk a lot. And then yuh see, because yuh talk a lot and yuh tell a lot of lies, that is why unu inna dat predicament yah now. So mek it mek sense. Yuh nuh understand nothing mi a seh. Memba yuh come pon di program wid yuh gyalis class, and di amount a gyalis story weh yuh have, yuh supposed to done. Because most a di gyalis stories a wid man. A wid man. And most a dem, a hear yuh hear dem. So, Fugitive, yuh have to go through it. Yeah. Yuh never know one a dem. Fi bad people. But yuh tell mi figure out, go, hey! Go figure out it weh deh underneath yuh. Go figure out dat long like Reese's Pieces. It come all di way from yuh ankle up to here. Go figure out dat. Yuh must figure out. Mi cyaan figure out nothing, yuh know, yuh know. Fugitive, yuh believe now. Yuh come on and yuh think seh unu scamming money and unu likkle, 'cause unu nuh look good, yuh know. Honestly to God, unu nuh look good. Unu nuh pretty, yuh know. Unu is not a pretty set. Mi nuh know who seh unu pretty. Yuh see, Fugitive? Mi nuh know if yuh have a look. Mi nuh know, but yuh see, yuh bredda definitely not cute. Yuh bredda definitely not cute. God, believe mi. Before God and all mankind, I pledge something another. Memba, mi nuh fully Jamaican, so mi finish di balance. Yeah. Fi true. Unu not a pretty set. Honestly, memba mi love man like dog, yuh know, mi nah tell no lie. Yuh see more so, yuh see to unu behavior mek people know how ugly unu be. But unu fi gone on unu mouth, unu mouth, unu love come pon di internet and chat a bag a things too much. And unu know unu a coward bad man. Mi nuh know how unu send threat inna frustration. A unu alone send threat, man, a him a friend. Mi nuh know how unu stay so, yuh know. Yuh nuh hold it, unu nuh know unu do nothing. From unu see di situation is a community affair. From unu see di situation, 'cause nobody cyaan come inna nobody community and come out so. Yuh nuh hear nobody pon di news a seh a outside from, yuh nuh hear nobody from di community a seh a outside work. Yuh nuh hear none a dat. And mi tell yuh seh, Fugitive, yuh siddung, but mi nuh know how yuh seh yuh a bad man. No man, police will dig dig yuh up. Police will just dig dig yuh up. Because all mi just siddung so and seh, hey, yuh nuh go and chat off unu mouth, man. Because nobody from di community nah talk seh, a who dem? A everybody go shh. And every day yuh get up, every day yuh get up, and mi a seh, and mi a, yuh chat too much, man. Yuh chat too much, yuh fi gweh. Yuh chat too much, man. Bwoy, di two a dem, mi people, dem two youth deh, dem have it cut out fi dem, yuh know. Because right now, a dem a number one suspect, yuh know, a dem people a point dem finger pon, yuh know, and people, mi don't like dem something deh still, yuh know, because yuh can deh a point finger pon one person or two person, and di real person weh do it a seh, alright, him good. Yuh see mi a seh, and that's why yuh see when it come to, like, argument and cuss cuss wid people certain way, yuh nuh fi do dem ting deh, avoid argument, because it can lead to worse. Yuh see mi a seh, 'cause people can inna vibes wid di person weh yuh a argue wid, and because yuh a argue wid dem, dem just find di right opportunity fi go do things, yuh know. Yuh see mi a seh, because all different type a story a seh bout dem two youth yah. And one a dem fly out, and that's why she bother ask seh Fugitive. Yuh know what I mean? But mi people, mi nuh know wah go gwaan wid dem. Yuh see, dem haffi just know seh dem haffi try be safe. Yuh understand? And one a dem deh a foreign, and mi people, program can run a foreign also. Him haffi look over him shoulder while him deh which part him deh said way. 'Cause, yuh know what I mean, program can run same way. Mek wi watch some more, mi people. Because hear wah mi a know. One a Naya friend dem, him come out and come seh some things. And mi want unu hear wah him haffi seh. Yuh see mi? So right after Shebada, wi a go get inna it. Di record. recording deh pon di app wid yuh a send threat, so mi nuh know how yuh a deflect. Yuh nuh own up. Yuh nuh seh to dem seh, "Bwoy, mi nah lie, mi think a mi did a go do di job, yuh know." Yuh nuh seh so. Mi a tell unu seh mi a di bredda, because mi all have voice, mi all have message inna mi phone where mi and di bredda a talk. Mi cyaan go pon works wid yuh. Fugitive, mi coulda never go pon work wid yuh. A so yuh can chat? A so yuh can chat? Now wi know who unu be. Unu nuh bad. Di heat is on, so yuh start squeal. You're a rat. You're a rat, man. You're a rat. Too much rat on di internet. Too much rat. Is who dis a call mi? Is which one a mi big? Pray without you talking to God openly. Sometimes you have too much to say to God that you're not listening to Him. Sometimes you got a little bit too much to say. You're just saying too much. You need to meditate. You are very aggressive where the Spirit of God is concerned, and you are very judgmental where the Spirit of God is concerned, because you are self-taught. You're not inspired, and you weren't book taught, you know. You're self-taught. Sometimes yuh have to tell yuhself seh, "God, yuh know seh a long time mi nuh pray to yuh openly." Because your inner prayer, yuh see, your inner prayer, that is why the word you must hide on the inside so you can use it. Thy word have I hid in my heart that I will not sin against thee. Yuh see, sometimes we're proving to people of how much of a prophetess we are, or a prophet, that we're missing the bigger picture. Some of us giving the public what we believe they want. What about giving the public what dem nuh expect? Yuh see, you as a Christian, yuh seh yuh get a word for Celestial. It's social media. Yuh have to do a video fi gain clout. And everything is a show. Everything is a show. The praying on the app is a show. The speaking in tongues is a show. Everything, the preaching is a show. Everything is a show for self-gain, self-recognition. Everything is a show. Yuh see, it is sad of how we were taught growing up about the scripture. Because we never stop to pray against us not being a false prophet. Those are the stuff we never stop to pray against. Yuh see, being a false prophet, yuh know, doesn't come by a man deh so a go seh, "Mi a go get up and preach yah and mek some money." No, being a false prophet can also come based on the fact that you know the word of Almighty God, but you choose to use it for your own recognition. Nuh mek nobody tell yuh nothing. I am not well encouraged every single day to come up here and talk about God. I am not well encouraged, not every day. So when mi see unu jump up and seh, "Yeah, yeah, yeah," the Spirit never normally strive with the prophet. Sometimes we as Christians waan go suck it. We waan go do it. We waan go tek hold inna we big hole. We want to. Oh God, Lord, that's too harsh. But di scripture seh our praises are like blood up cloth before him. Yuh see how life funny? Buttercup, wah gwaan? Yuh see how life funny? Yuh can always seh not yuh. And yuh cannot convince mi. It jerk Nia to di fullest because everything is a confirmation to his spirit. Who remember when Whitney used Alright, mi people. Yuh see weh Shebada a talk bout di woman and how she go at weh she a seh she get message fi Nia and all these things. I don't like dem things deh, believe mi. Mi nuh like di excitement and dem something deh. And nuff a di time, as weh Shebada seh, these people, dem a look some type a following and dem way deh. Yuh see mi? Because there's no way yuh can tell mi dat yuh get a message fi mi. Yuh see mi a seh, why mi coulda get di message? A same way mi see a video, yuh know, pon Instagram. Seen, and mi see a man a seh, bwoy, it's like anybody weh seh dem get message fi him, him nuh want it. Because if yuh a get a message fi him, how yuh nuh get him email or him phone number or none a dem something deh? How yuh waan forward pon di internet and come tell him dat? Mi nuh like dem something deh, mi people, because hear wah gwaan. Nuff a di people dem weh do it, mi nah seh di woman weh go to him nuh feel something, yuh know, and seh, "Weh, weh, weh," yuh know, cause some people just love create excitement, even though maybe dem have, cause some people have some type a spirit weh dem can feel some things more while. Yuh see mi? So maybe she a watch Nia and see di likkle argument wid him and people more than one time, maybe pon di For You or pon him live or whatever, and him a seh, "Yuh know seh something a go happen to dis bwoy yah," and she just forward and seh, "Yo, yuh know seh mi get a message fi yuh, ray, ray, ray." It's like a likkle warning fi him stop do weh him a do, because by doing what he's doing, things can happen to him. And see it deh, it happen to him. Sometime, mi people, nuff a these persons, dem don't know dem danger, and dem wi seh some things and think a fun and joke, but what is fun and joke to you is not to some people. Some people actually take certain things serious, yuh know what I mean? And dem wi go to a next level and do things. Mi nah seh dem youth yah do him nothing, yuh know, because I don't know who do him nothing. Yuh see weh mi a seh, mi just a speak in general. So hear wah gwaan, wi a go listen some more weh Shebada a seh, and then wi a go go over to Nia friend. Stan wanted Jesus now more than ever. Who remember when Whitney Houston wanted Jesus now more than ever? Excellent singer with a tie-up spirit. Who remember? Never yuh lose yuh first love, because it hard fi find back when yuh get tie up inna second, third and fourth. Yuh see, in life, it's just so sad what we put before God until we escape an injury or an accident or incident. Listen, the scripture said, "Young man, I call upon you because you're strong." You understand? And all a dem young men, yuh a show dem strength in many different areas other than the area in which dem shoulda really showcase dem strength. Nia's death might take a toll on some persons for now, but as soon as the light come on, we forget. We forget the promises and the vow we made. And with that being said, World Dawg nah bother baptize. Just checking. You understand me? Mi nuh waan get saved 'cause mi nuh waan turn back. You're not saving yourself. You're never saving yourself. Mi nuh waan get saved because mi nuh waan continue do weh mi a do. Di reason why God waan save yuh inna weh yuh a do is fi yuh understand di deliverance when it comes and who delivered yuh. Because if we watch ourselves, oftentimes we give praise unto man rather than giving praise unto God. We wake up fi tell a man thanks. We wake up and for such, we have problems when we sleep. Everybody wants to be a prophetess, a prophet, a preacher. Everybody wants to have the word. I need a word. I need a word from my God. I don't need a word from unu. Everybody waan come and give a word, and nobody never see Naya's death. The lady who prayed for Naya, let me speak the truth about this. The lady that prayed for Naya prayed for Naya based on image. Number one, if she had prayed for me, it would have been about living right, 'cause dem nuh waan seh batty is him. Let me just say this. The prayer was judgmental, and because it was judgmental, because we don't know spiritual stuff, yuh know. Because it was, you approach the throne judgmental. You got insight without you even knowing that you got insight. The youth that was playing match with Naya was telling Naya what was happening without the youth knowing that he was telling Naya what was happening. Let me tell you something why I say that. Try the spirit, the Bible said. Mi go fasting and fasting one Wednesday down a church. Yuh have a church sister. She nuh come from a church, but the Lord mek mi meet her when mi go buy fish a Rae Town. Mi go buy mi cousin dem a Rae Town. Lo and behold, the lady came. Mi a tell yuh something, yuh know, people. Mi a tell unu something. The lady came to the church. And yuh know mi, mi never, mi nuh go Bible study. Mi nah go no fasting and dem something. Mi not going. Honestly, I wasn't going. I wasn't going the day. And mi did up a mi yard, so mi deh deh. And when mi go down a church, I think the lady must have send call mi, and mi must have go down deh, go look for my mother or some something. But I went down there, and mi go a the door. Yuh have a church sister from a church weh deh pon the prayer team. And when the, so when the excitement is, oh, police a run down taxi, drive by. Boy, the place dust up. Now mi dresser, mi haffi go wipe it off. Why mi did put the furniture dem out a door? Yeah. And mi go tell unu something. The lady saw mi at the door, 'cause mi nuh run into people and dem meeting, yuh know. The lady saw mi at the door. And she mek sure come out. Yeah. And she pull mi to the altar. Mighty God of Daniel. Amen, God. Amen, God. Amen, amen, amen is the children's bread. Lord help mi, Jesus. Yuh see, when the lady pull mi to the altar, fi the preacher lady read mi up inna prayer. Mi a tell yuh now, read mi up inna prayer. Holy Ghost. Yuh see, when the lady start pray, yuh see, when the lady started to pray, the preacher woman start pray, baby, yes, God. And the lady a pray, and mi stand up inna humility, inna the Holy Spirit. Yuh see, inna the spirit, the prayer just switch. And yuh feel the switch inna the prayer. And mi just stand up and seh, "Thank yuh, Jesus. Yuh have mi. Thank yuh, Lord. Yuh have mi." The sister that brought me to the altar was disappointed in the prayer. It's not the first time she do mi it. So mi know her intentions. Yuh see, a nuh everybody mi mek lay hand pon mi, yuh know. A nuh everybody can come and hug mi, yuh know. Unu know why mi stay so though? 'Cause nuff a unu nuh fi come near mi. Nuff a unu. And So wah yuh a do? I'm not doing anything. Ah, deh a chat to man, yuh know. Mi know, man. TP, wah gwaan? Big up yuhself, bro. Big up, bro. Big up. Wah gwaan? Yeah, bro, I run too much. I run, I run, I got something different over here. No, man, I can't run it, man. Alright. Mi a go jump 'cause mi nuh have no smoke. Soon come, yuh know. Alright. Yuh come quick? One minute, mi soon come, mi soon come. Yuh come quick? Yeah, yeah, yeah. She a smile. So, mi people, wi nah go watch much a dis wid CPR, yuh know. Yuh see mi? Because hear wah gwaan, bare music inna di background. So, mi nah go watch too much a it. But yuh can see seh di G feel it. Yuh know wah I mean? And him a tek up a initiative right now fi just fi, yuh know wah I mean, get some money fi can gi him daughter and also fi send him off. Yuh know wah I mean? And dat is a good ting. It good fi know seh Naya have somebody like dat woulda tek di money and mek use a it, 'cause mi nuh think him a go tek none outta it. Dis a youth yah seems like a person weh wi even put more pon it. Yuh know wah I mean? So, mi hope seh him can get as much so him daughter can get a piece a food and him can even maybe start something so dat she can get off a dat. Because mi nuh know bout her mother still, if him mother around or whatever, yuh see it. But dis is sad, mi people. Yuh know wah I mean? And these people weh a tek people 3 pints, yuh know wah I mean? Some a dem, dem nuh business. Dem so far gone or remove from humanity pon a level, so dem just look pon yuh as a object. Dem nuh look pon di human side a yuh. Yuh see mi a seh? So, dem nah think seh, bwoy, yo, is another man dat, and him never do mi such bad ting fi mi nuh tek him 3 pints. Yuh slip, yuh slide. Yuh know wah I mean? A man tek yuh 3 pints and even business. Yuh see mi? Yuh life nuh worth nothing at all. And wi see it. And dis is somebody who is a influencer. And then again, these people haffi know how dem a move inna life. Yuh see, badness only come wid two tings. Yuh understand wah mi a seh? And Naya, him never did a move like a youth weh, like, nuh inna certain tings. Like other part dem did a move pon. So, wah happen yah now is just a result a whatever him did a kinda, yuh know wah I mean, give him time toward. Although a person can tattoo up demself and act a certain type a way, but dem nah do no foolishness. Yuh see mi? So RIP to him, condolences to his family. Wi a go watch some a dis and then wi a go go over to him friend and waan hear wah him friend a seh bout di situation, 'cause di dawg talk some tings weh people, wait till mi share dat wid unu. So right now, people, all people round unu surrounding, same way people unu have round unu haffi watch dem. Because somebody yard, yuh see, all him carry one cup a water come gi yuh, and yuh never beg him dat. No, don't drink it. Don't drink it. Yuh go a somebody yard, yuh just, as yuh siddung, yuh see dem come out wid one plate a food. Mi friend, mi glad yuh come, one plate a food a don't nyam it. Do dat, nyam it. If yuh don't know bout nyam, don't eat it. Don't consume it. Yuh hear mi a tell yuh, no? No, don't consume it. Cause people nowadays bad mind fi everything. Yeah, somebody weh deh at yuh workplace a work. And when dem look, dem hear seh yuh a step up inna rank. Yo, mi friend, come mek mi ground deh so go do something when yuh look. Yuh ground deh. Yuh life dem tek and run, come out. Dem kill mi and sing dem, mi haffi run. No. No. Oh, mi nuh trust nothing, yuh know. Zebra. Mi show unu who mi trust. Zebra. Zebra. Mi and mi dog roll. Mi and mi dog roll. And mi nah tell unu bout no two foot dog, no man. Mi a tell unu bout mi four foot dog, and mi and him roll. Mi and Zebra. No, mi trust my dog inna my yard. Yuh see, through a mi grow him, and him ever deh a mi foot. All when mi a go a road go play sound, mi haffi tie him inna yard, cause him mad fi come a road wid mi. Yes, so mi haffi trust my dog. See mi a come to, come, come. Come weh yuh come, yuh go look. Yeah, mi haffi trust my dog. But mi a tell yuh, man. Naya gang, big up unuh self, man. Yuh hear dat? See mi a? A him a my dog, look pon him. Nuh look pon him. See mi a? One Zebra. See him? Zebra. My dog dat. My dog dat. Zebra, waan fi yuh now. Yeah, man, mi people dem. Big up all who a send out RIP fi Naya, yuh know, man. Big up all who a send out. Big up all who a send out him RIP fi Naya gang, yuh know. Bredda, mi, di last time mi foot bruk, cause mi foot bruk already, yuh know. And mi seh mi a go a church, yuh know, di pastor woman look pon mi and seh, "Wah mek a when yuh foot bruk, yuh waan come a church?" Mi seh, "If yuh hurt mi." Still woman go and believe inna my God, and right now mi trust inna God more than nuff a dem Christian gyal yah. Cause nothing nah fuck a dem. Mi nuh afraid fi talk. One Naya gang, man. One Naya gang. But mi like a mi people dem just follow mi page, mi people dem, cause come like mi haffi go start do some a Naya cooking dem over yah now. Come like mi haffi go tek up mi friend legacy. Come like mi haffi go tek up mi friend legacy. Whole heap a people, whole heap a people miss di youth, bredda. Whole heap a people miss di youth. Cause youth did a do so good, bredda. Man did a do so good, dawg. Why? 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 Bredda. Yo, mi tell unu seh if somebody weh go inna yard, somebody weh go know di yard. And listen mi, unu know bout man Shiva, unu know when can go people come inna place and sick sitting. When a stranger coming into a yard, yuh know, my people dem, di dog dem mad, yuh know. And yuh see, when di dog go inna Naya yard, all now di bumbo, when it come go inna Naya yard, all now di dog nuh mek a sound, yuh know. After Naya family dem start come out back, di dog dem start bark, yuh know. Now listen and listen, watch di video and listen, man. And now when di killer yard. And now. One Naya gang. One Naya gang. A weh day mi see man seh so, boom. And do one likkle seafood boil. Yuh know seh mi deh in while man a do him seafood boil, mi deh yah a follow him, man a do it too. But mi nuh know if him one did nice like my one. Cause same day him deh pon di live a do it, a same day mi run go grab di stick dem and seh mi a follow Naya, yuh know. And do dat likkle seafood boil yah, yuh know. And mi a tell yuh, as a dog like dat, mi rate, bredda. Yuh see it? Yeah, man. Naya Gang, man, inna real life, man. One Naya Gang. Big up whole a him generation dem, whole a him family dem, yuh know. Big up him daughter. Big up him baby mother same way, yuh know. Yeah, man. Right, so my people, him a talk and him a seh this and him a seh that, right? But weh mi hear him a try fi do is like him want di people dem who used to support Naya, who used to gift Naya, start come over fi him live and support him, because him seh him haffi go tek up fi weh Naya lef off and continue Naya ting. So dat rub mi di wrong way. Di man just pass. Yuh see weh mi a seh? Yuh nuh supposed to a try fi get di people dem weh support him fi come support yuh. Mi get it still, yuh know. Everybody want a ting, yes. Everybody want mek a living. Everybody want rich and dem something deh. And him see a opportunity weh, yuh know what I mean? Naya not here anymore, so di people dem weh used to, dem can come up. Mi nuh like dat part deh. Dat part deh mek everything else weh him seh don't sound genuine. Yuh understand weh mi a seh, my people? It just look dat way deh to mi. And, yuh know what I mean? Him seh di dog dem nuh move none at all when di person. So a must somebody from round deh, whether somebody, yuh know what I mean, line it up or whatever, cause so dem a seh, or somebody from round deh tek di right opportunity fi knock him out when him and other people inna tings, mi nuh know. Because even di people dem round him, it can be even one a dem. Yuh see weh mi a seh? Because people can be jealous a yuh. So di youth weh run yah now, my people, and dem a seh dem nuh hear from him. Inna di Star yah now, him do a interview and tell dem seh him hear a likkle sound and a him tell Naya fi run. Bwoy, my people, it look a way right deh so weh him seh him tell Naya fi run. Di only way him coulda tell Naya fi run, unless him know seh, him and Naya know seh, yo, somebody after dem. Because unu can look, yuh know, when, like, di person weh a go do di knockings forward, EG kinda hesitate. Him nuh run right away. It look like a after him see di person a rise up di machine or draw fi di machine, yuh know, him tek weh himself. Yuh see weh mi a seh? So it look like too fast him run off. Yuh know what I mean? Him maybe drop or whatever. Because di sound weh yuh hear a nuh rapid. Yuh see weh mi a seh? So it look like seh dem have him weh dem want him and dem just tek dem time and knock it pon him. Yuh see mi? It's sad, my people. It's sad. We a go watch some more. Dat a gold spoon dat, yuh know, man. Parker. Parker. A who dis name Parker come talk bout Unix? Unix yuh mother, man. Unix yuh mother. Yuh run in, no? Parker, yuh run in. Oh, yuh come talk bout Unix. Yuh feel like man a coward, youth. Yuh run in, no? Puss. Run in. Boy, yuh come talk bout Unix. Whole a Black Hand deh, yuh sour mama too. Boy, yuh come talk bout Unix. Yuh see we deh a start talk bout Naya, yuh come talk bout Unix. A who him, man? A who him? Must feel like bumboclaat whole a and Portmore, same ting. Run in. Run down yuh bloodclaat in like Shalom Batty boy. Yuh see people, I nuh know people, man. All yuh talk bout a mi next, puss. A yuh next. A yuh next. Just watch. Anyway yuh turn yuh foot, God a go do yuh something. Mi nah do yuh nothing, yuh know. God a go deal wid yuh. God a go deal wid yuh. God, mi a turn it back pon him, Father God. God a go deal wid yuh sorrow fi yuh. A yuh next. Yuh next. Just watch. God a go deal wid yuh. If a drive yuh a go drive out, God a go write off yuh bloodclaat. Yuh nah go live. Memba mi a tell yuh dat. Yeah, call come fi chin. Yo, whole heap a bad mind people out, man. Long time dem waan fi see yuh drop, man. Nah, wi nah pay dem no mind. Wi nah pay dem no mind. No mind, wi nah pay dem. Mek wi gwaan talk bout wi topic weh wi deh pon, Nair. Lose him life. Good youth. Deh pon him life and nah gi no problem and dem just go tek him life. Yuh see mi?